Comme nous on fait, comme on se fâche à n'importe quel moment. Distruggere. Parce que si lui s'est fâché contre nous, comme on nous si on se fâche, il a détruit tout le monde. Mais lui est patient. Donc lui est beaucoup patient avec nous. Regardez les Israélites, qu'est-ce qu'ils ont fait? Dieu les prend de l'Égypte. La mer rouge, il divise et il les fait passer. Mais avant de passer, l'ennemi venait derrière eux. Ma Dio voleva insegnargli la pazienza. Stavano piangendo. Mais il venait, l'ennemi qui venait derrière eux, donc ils étaient en train de pleurer. Oh, guarda, stanno venendo, noi siamo morti. Il disait que l'ennemi est en train d'arriver. Qu'est-ce qu'on va faire? Ils sont en train de tuer. Et les Égyptiens, ils venaient fort pour venir les tuer. Donc Dieu les a fait voir la patience, donc il leur a fait voir qu'ils sont en train d'arriver vraiment. Et qu'est-ce qu'il a dit? Regarde-nous actuellement. Viviamo delle situazioni che è come loro che vedevano venire gli nemici. Donc, qu'est-ce qu'on a quand on dit comme situation? C'est comme si aujourd'hui, nous voyons nos ennemis venir contre nous. Maladie, pauvreté, accident. Tout cela. Et nous pleurons, Jésus, qu'est-ce que tu dois faire? Jésus, je suis mort. I miei parenti, domani non posso più andare, nemmeno tantissime persone non possono andare nella loro città, nei loro villaggi. Beaucoup de personnes, ils ne peuvent pas aller chez eux au village. Perché hanno paura dei sorsi dei... Perché hanno paura di stregoni. Paura dei stregoni! Hanno paura di stregoni. Guardate, un cristiano ha paura di qualcosa? Un cristiano ha peur de quelqu'un? Hai sangue di Gesù dentro di te. Tu as le sang de Jésus en toi. Come si dice nel libro di Galati 2, versetto 20? Cosa è scritto? Galati 2, versetto 20. Galate 2, verset 20. J'ai été crucifié avec Christ. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Lei di questo. Galati capitolo 2. Cristiano ha paura di andare nel suo villaggio. Tu sei cristiano. Galati 2, verset 20. Galati 2, verset 20. Nella prossima cospetti in Galati capitolo 2, versetto 20. Siete stati edificati, no scusate, è Efesini. Galati 2, versetto 20. Galati capitolo 2, versetto 20. 2, versetto 20. Perdonate, Galati capitolo 2, versetto 20, nella prossima rispetto. Sono stato crocifisso con Cristo, non sono più io che vivo, ma Cristo vive in me. La vita che vivo ora nella carne, la vivo nella fede del Figlio di Dio, il quale mi ha amato. Scusate. Cristo è dentro di te, dentro di noi. E tu hai paura del sortileggi? Stregoni. Jésus vit en toi. Et puis tu appelles les sorciers. Mais c'est quel chrétien tu es? Il fuoco di Gesù sta dentro di te. Le feu de Jésus est en toi. Quando si dice Ebrei 12, versetto 29, è il fuoco divorante dentro di te. Comme on le dit, Hébreu 12, verset 29. Tu as le feu dévorant. Dentro da te esce il fuoco, via sorcieri, via! En toi, il y a un feu qui peut chasser l'ennemi. Questo fuoco, quando loro sono usciti dall'Egitto, questo fuoco si dice che la parola di Dio, la notte c'era il fuoco intorno a loro, intorno. Donc ce feu montre que quand ils étaient sortis de l'Égypte, la nuit là, ils avaient le feu autour d'eux.
e la giornata nuvole è nuvole sì. Donc la journée, ils sont entourés de nuages. Une colonne de nuée la journée, une colonne de feu la nuit. Une colonne de nuée. Una colonna di nuvole di giorno, una colonna di fuoco la notte. Guardate, sono Salmi 34, versetto 8 dice che ecco, Salmo 34, versetto 8 dice che Salmo 34, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les arbres dans sì, Salmo 74, versetto 8, lega forse con rispetto. Al versetto 7, quindi al 7. L'angelo del Signore si accampa intorno a quelli che lo temono e li libera. Amen. Allora noi cristiani battezzati significa che siamo morti con Cristo. Salmi, insomma. Battezzati siamo morti con Cristo. Un'altra persona è dentro di noi, Tempio di Dio. Guardate, lui sempre ci circonda, pensamo. Avec Jésus. Donc, si nous sommes baptisés avec Jésus, donc nous sommes entourés et l'Esprit, l'ange de l'Éternel, il campe autour de nous. E anche il fuoco di Dio dentro di noi. Et le feu de l'Esprit de Dieu est en nous. Le feu du Saint-Esprit. Parce que nous sommes son temple. Allora, prendiamo adesso 2 Pietro 3, versetto 9. 2 Pietro, versetto 9. 2 Pietro 3, versetto 9. Amen. Leggo la frase con rispetto a 2 Pietro 3, versetto 9. Il Signore non ritarda l'adempimento della sua promessa, come pretendono alcuni, ma è paziente verso di voi, non volendo che qualcuno perisca, ma che tutti giungano al ravvedimento. Amen. Amen. 2 Pierre 3, verset 9. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Voilà. Amen. Sempre pazienza. Perché tantissime persone dicono che no, questo mondo è creato da migliaia di anni. Tous, regardez ce qui est écrit. Beaucoup de personnes disent que vraiment ce monde qui a été créé des milliers d'années. E tu mi dici che Dio sta venendo et toi tu me dis que Dieu arrive. Ça fait combien d'années ce monde a été créé? Quand Dieu arrive. Quindi loro non ascoltano, è falso questo. Les gens même ils écoutent même pas quand tu leur dis ça. Ils écoutent parce qu'ils disent, souvent même ils te disent même que tu n'es pas normal. Ma lui usa di pazienza. Mais lui, il utilise la patience. Perché lui se arriva oggi sono tutti perduti. Parce que si lui il arrive aujourd'hui, tous ces gens qui disent comme ça, ils sont tous perdus. Perché non siamo pronti? Parce que on n'est pas prêt. Perché lui aspetta? Perché ci ama. Pourquoi lui il attend? Parce qu'il nous aime. Prende 2 Timoteo 5, versetto 1 Timoteo 2, dal versetto 1, vediamo qualcosa. 1 Timoteo 2, Se lui viene arriva oggi, dal versetto 1. tantissime persone sono perduti. 1 Timoteo capitolo 2, versetto 1. Leggo forse con rispetto. Tu dunque, figlio mio, fortificati nella grazia che è in Cristo Gesù. Vado avanti. Versetto 2. E le cose che hai udite da me in presenza di molti testimoni, affidale a uomini fedeli, che sono capaci di insegnarle anche ad altri. Versetto 3. Sopporta anche tu le sofferenze come un buon soldato di Cristo Gesù. Alleluia.
Donc on dit 2. 1 Timoteo, ho detto 1 Timoteo 2. 1 Timoteo 2 dal versetto 1 a 3. 1 Timoteo 2 dal versetto 1 a 3. Soprattutto il versetto 4, 3 a 4. Sì. 3 a 4. 3 a 4. 1 Timothée 2. Timoteo 2 versetto 3 a 4. Ok. Je lis la parole du Seigneur avec respect. 1 Timothée 2, verset 3 à 4. Je lis la parole du Seigneur avec respect. Cela est bon et agréable devant Dieu, notre Sauveur, qui veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Cosa scrive? Amen. Amen. 1 Timothée 2, verset 3 à 4. Cela est bon et agréable devant Dieu notre Sauveur, qui veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Amen. Guardate voi. Dio è cattivo? Lui viene subito e tutti siamo perduti, perché lui vuole che tutti noi siamo salvati, perché lui usa di pazienza. Donc on va comprendre, est-ce que Dieu est méchant? Non. Dieu n'est pas mauvais, Dieu n'est pas méchant. Mais lui, il utilise la patience pour que quand il va venir, il puisse sauver tout le monde. Alléluia. Mais les gens, ils ne veulent pas. Un midi, quand on était parti à l'évangélisation, où il prêchait, on lui dit va travailler. Il était dans l'évangélisation, on lui dit va travailler. Et il ne cherche même pas à écouter la parole et il dit va travailler. C'est comme si c'était le travail qui sauve. Perché guarda, nella storia di Israele, parce que si on voit dans l'histoire d'Israël, sono stati troppo cattivi verso di Dio, diciamo così. Donc les enfants d'Israël ils ont été trop méchants envers Dieu. Ma magari questo, mais malgré cela, Dio è stato paziente molto con loro. Dieu a été beaucoup patient avec eux. Malgré la loro infedeltà, même malgré leur infidélité. Tantissime volte sono andato dietro gli altri dei, Astarte, Baal. Beaucoup de fois ils sont allés derrière les autres dieux. Moloch, Astarte, Moloch, Baal. Sacrifici umani. Ils faisaient des sacrifices humains. Ils tuaient leurs fils. Mais voyons Dieu, il est patient. Pazienza, questa parola, ascoltate. On doit comprendre cette parole, la patience. Senza la parola, senza la pazienza, nessuno può essere salvato. Donc si ce n'est pas la patience, personne ne peut être sauvé. Ecco perché lui è il primo a dare l'esempio di pazienza. Voilà pourquoi il est le premier à se donner comme exemple de patience. Vediamo adesso. On voit Cristo. Jésus-Christ. Ma chi è lui? Chi è Jésus-Christ? Sì, adesso io ti chiedo chi è Gesù. Si maintenant io ti demande chi è Gesù? Gesù è Dio. È Dio. Perché abbiamo visto, appena visto che Dio, modello di pazienza, ma la parola dice che nel libro di Giovanni 4, versetto 22 a 23, 4 così, è scritto che Dio è spirito, vero? Or lo spirito non muore. Donc on va dire, qui est Jésus? Jésus est Dieu. Mais tu vas prendre la parole de Jean. Dieu est spirituel. Mais l'esprit ne meurt pas. Dieu est esprit et l'esprit ne meurt pas. Giovanni 4, 22 à 24 dit que Dieu est esprit. Donc, dit comme ça au passage. Dieu est esprit. Jean 4, verset 22 à 24. Dieu est esprit. Dieu est esprit. Dio è spirito. Dieu est esprit. Allora ha dato l'esempio. Ma questo ha donné l'esempio. Questo spirito che Dio
Et cet esprit qui est Dieu, lui è venuto sulla terra, pour venir sur la terre, si è fatto carne, il s'est fait chair, come te, come me, come lui. comme toi, comme moi et comme lui. Altrimenti lui non può venire sulla terra così. Sinon, il ne peut pas venir sur la terre étant esprit au milieu de nous. Perché è scritto nella sua parola che uno che vede Dio è già morto. Parce que c'est écrit dans sa parole que celui qui voit Dieu est déjà mort. Nessuno può vedere Dio vivere. Persone che vuole Dio vive. Personne ne peut voir Dieu et vivre. Allora lui viene sulla terra, nella carne, lui non è peccatore, ma noi lo siamo. Mais donc lui, il vient sur la terre dans la chair comme toi, comme moi. Mais lui, il n'est pas pécheur. Quando prende la carne come noi, diventa debole. Donc quand il prend la chair comme nous, il devient fragile. Sempre. Allora, diventa polvere. Et Diciamo così. il devient poussière. Povero. Pauvre, il devient pauvre. Il devient pauvre. Perché è scritto che lui è dei rischi, il si è fait pauvre, perché noi siamo enrichi. Il devient pauvre, là, c'est pauvrino. Donc il devient pauvre. Da ricco che lui era, Étant riche au ciel, spirito, dans le spirituel, con migliaia di angeli des milliers d'anges al suo servizio, à son service, 24 su 24 ore. 24 sur 24 heures, Lascia tutto questo, il laisse tout vieni sulla terra, et il vient sur la terre prende questa carne, pour venir prendre la chair con sudore, avec sueur, con polvere, avec poussière, allora diventa debole come noi, et il est fragile comme nous per salvarci. pour nous sauver. Ma dentro questa carne lui era molto forte perché Dio in carne. Parce que, mais dans ce corps, il est vraiment fort. Parce que Dieu Guardate come è paziente, Dieu est fort. per salvarci, pazienza. Donc pour se sauver, c'est la patience. Pour nous sauver, Pour nous sauver, il a utilisé la patience. il a utilisé la patience. Allora guarda, prendiamo Giovanni 14, versetto 9. Donc on va Jean 14, verset 9. Jean 14, verset 9. Giovanni 14, versetto 9. La pazienza di Cristo, stiamo adesso parlando della pazienza di Cristo. Abbiamo visto pazienza di Dio, adesso pazienza di Cristo. Ma Dio, Cristo, capite qualcosa? Pazienza di Dio e diciamo pazienza di Cristo adesso. Donc Sono diversi allora. la patience de Jésus et la patience de Dieu, c'est différent. È diverso? Est-ce que c'est différent? No. Amen. Perché lui è venuto, vedete che è venuto con la carne. La vita che ha fatto su questa terra ha usato di pazienza. Donc la vie qu'il est venu, il a fait sur la terre, il a utilisé la patience. Giovanni 14, versetto 9. Gesù gli disse: da tanto tempo sono con voi e tu non hai conosciuto Filippo? Chi ha visto me ha visto il Padre. Come mai tu dici, mostraci il Padre? Ecco. Amen. Donc, je lis la parole du Seigneur avec respect. Jean 14, verset 9. Jésus lui dit: il y a longtemps que je suis avec vous et tu ne m'as pas connu. Philippe, celui qui m'a vu a vu le Père. Comment dis-tu, montre-nous le Père? Amen. Capite questo passaggio? Capite? Est-ce que vous entendez ce passage? Amen. Da tempo che sono con voi. Da Tempo. beaucoup de temps que je suis avec vous. Lui ha fatto 3 anni e mezzo quasi con loro. Lui, il a fait 3 ans, quelque chose avec eux. Voi non mi conoscete pas? Et non mi avete conosciuto? Non mi conoscete? Da tempo che sono con voi. Beaucoup de temps que je suis avec vous, vous ne me connaissez pas. parlando così. C'est Jésus qui est en train de parler comme ça. Ma lui, con la sua pazienza, non ha preso un bastone per basso. Parce que ça fait déjà 3 ans qu'il est avec eux et puis ils ne le connaissent pas. Come i maestri prima noi, quando eravamo a scuola, prendevano un bastone.
Perché tu non conosci 1 più 1 fai 2. Ti hanno bastonato mal a scuola. Alors, guardate lui, pazienza. Oui, il a utilisé la patience. Il n'a pas pris de bâton pour frapper Philippe, mais il a utilisé la patience. Ecco la pazienza di Gesù. Donc voilà la patience de Jésus sur la terre. Cristo, Gesù, tu Filippo, Pietro, Matteo, ma da tanto che io sono con voi, ma non mi conoscete? Mi fa, alcuni passaggi mi fanno piangere un po'. Pierre, Amare. Matthieu, il y a combien de temps que je suis avec vous et vous ne me connaissez pas? Allora prendiamo Luca 19, versetto 10. Vediamo un po'. Donc on va prendre la parole en Luc 19, 19, verset 10. Voilà. La pazienza di Gesù, la pazienza di Gesù. Leggo la parola di rispetto, in Luca 19, versetto 10. Perché il figlio dell'uomo è venuto per cercare e salvare ciò che era perduto. Ecco, Amen. ecco. Luc 19, verset 10. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Amen. Vi dico una cosa, quando vuoi, perché questo messaggio si può predicare più volte. Parce que ce message, je dis pour vous, ce message, on peut le prêcher plusieurs fois. Dio è come un ripetitore Dieu est comme un répétiteur. e lui sempre insista. Et lui, toujours insiste. Allora si può fare la predicazione di questo dopo un mese ancora lì, Donc, on peut faire cette prédication, mais après un mois encore. perché è molto importante. Parce que c'est très important, La cristiana, la vie chrétienne. come adesso stiamo vedendo con i nostri occhi, Comme actuellement, on est en train de voir avec nos nella yeux, sana dottrina che dans la sainte doctrine, que tantissime persone e i figli di Cristo, beaucoup de personnes et les enfants de Dieu, chiamati di Cristo, appelli di Gesù, les appelés de Dieu, arrivano oggi, arrivent à nous aujourd'hui, fanno il battesimo, font le baptême, dopo 2-3 giorni, un mese, donc 2-3 jours ou bien un mois, vanno via, et ils s'en vont. perché non hanno ottenuto la guarigione, Parce que ils n'ont pas obtenu la guérison, benedizione aspettata, la bénédiction sur le champ, altre cose. et autre chose, délivrance Da subito sur le champ, vanno via. et vont. Ma uno che Et bon. usa di pazienza, Mais un qui utilise la patience, no, perdi si tu n'utilises pas la patience, tu perds tout fino alla vita eterna. jusqu'à la vie éternelle. Ça, c'est la patience. Tu vas perdre. Alcuni tornano indietro. Certains tournent derrière, ils retournent. Allora, il figlio di uomo è venuto a cercare e salvare quelli che era perduto. È per questo che lui è paziente, molto paziente. Ha la pazienza. Donc le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était Darti perdu. la vita. È venuto per darti la vita, quindi pazienza. Il est venu te donner la Qualcosa vie. di grande, molto Quelque chose de grande, grand. grande, molto. Ecco. Allora, diciamo che lui per questo usa di pazienza. Donc on m'a dit que pour cela, il utilise la patience. Allora c'è un passaggio che vorrei dire. Luca 23, versetto 24, 34. Donc, nous Luca, allons lire un passage. Luc 23, verset 34. Ok. Je lis la parole du Seigneur avec respect. Luc 23, verset 34. Vous pouvez écouter ensemble. Jésus dit, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Ils se partagèrent ses vêtements en tirant au sort. Amen. Luca 23, Verset 34. leggo la parola di rispetto, in Luca 23, versetto 34.
Gesù diceva, Padre, perdona loro perché non sanno quello che fanno. Poi divisero le sue vesti tirandole a sorte. Guardate, perdona loro, non sanno quello che fanno. Guardate Dio, come lui ti considera. On ne sait rien. Père, pardonne, ils ne savent rien. Ce sont des enfants. Pazienza. Come bambini. Perdona loro, come bambini. Bambino a terra. Donc, voilà, il dit, Père, pardonne-leur. Tu considères comme Parce que le Seigneur nous considère comme des enfants. Il dit, Père, pardonne-leur quand ils ne savent pas ce qu'ils font. Nous sommes comme des enfants. Quel Dio. Quel Dieu. D'amour. Perché l'inferno, lui non vuole questo per noi. Parce que lui, il ne veut pas qu'on va à l'enfer. Quel amore. Quel amour. Quale prove di amore. Allora, vediamo adesso Ebreo 12, versetto 2. Donc, voyons actuellement Hébreux 12, verset 2. Je lis la parole du Seigneur avec respect. Ayant le regard sur Jésus, Écoutez, si vous n'avez pas le chef et le consommateur de la foi, qui, en vue de la joie qui lui était réservée, a souffert la croix, méprisé l'ignominie et s'est assis à la droite du trône de Dieu. Amen. Leggi in italiano, vediamo. Ebrei 12, versetto 2. E la parola di questo. Fissando lo sguardo su Gesù, colui che crea la fede e la rende perfetta, per la gioia che gli era stata apposta dinanzi, egli sopportò la croce, disprezzando l'infamia, e si è seduto alla destra del trono di Dio. Amen. Amen. Guardate cosa è scritto. La fede di Gesù, dobbiamo avere esempio di fede di Gesù, camminare con Lui. Guardate, Lui, perché è Dio, anche noi l'abbiamo dentro di noi. Quindi, quello che ci aspetta, per tutte quelle cose che ci aspettano nel paradiso, Lui vedeva queste cose e noi dobbiamo vedere specialmente queste cose che ci aspettano. È scritto che... Donc, lui, il est Dieu. Il n'a pas regardé quelque chose, mais il a regardé ce qu'il attendait en haut. Donc, et nous aussi, si nous avons Jésus, nous aussi on ne doit pas regarder ici, mais on doit regarder ce qui nous attend en Jésus. Sguardo su Gesù. Donc notre regard doit être fixé sur Jésus. Gesù. Sur Jésus. Non sui problemi. Non sur les problèmes, non sur les factures, non sur les crédits, mais sur Jésus. Perché? Regardate. Parce que, Guardate, per quello che vi aspetta il paradiso è pour ce qu'il attendait, il y a le paradis, la bellezza infinita del paradiso, la beauté infinie du paradis, la ricchezza infinita del paradiso, la richesse infinie du paradis, potenza perché noi saremo con Dio, la come Lui, puissance, parce que nous serons comme Dieu, la gloria che ti aspetta. la gloire qui t'attend. Vi dico qualcosa, qua sulla terra nessuno sarà ricco come te, nessuno, neanche il presidente, il più ricco. On doit comprendre que sur la terre ici, là, personne ne sera riche comme toi quand tu vas aller au ciel. Tu non hai mai dormito con oro, il letto con oro, macchina tutto oro, ma lì, Mais ici, tu peux dormir avec un lit en or. tu n'as jamais dormi. Tu n'as dormi sur un lit en or. Tu n'as jamais utilisé une voiture en or, tout ça là. Mais là-bas, quello che avremo, secondo là, molto più di tutti questi sulla terra del presidente, on sera plus grand que Chirac, le président du monde ici.
ce que Trump a, ce que Macron a, c'est tout ça. Nous ne voudrons que ça. Donc, ce qu'eux ils ont ici là, ce n'est rien devant toi de ce que toi tu vas Allora Cristo, come lui, vedeva questo. Dopo- Cosa gli aspetta? Perché lui ci è dato un esempio per noi. Parce que Christ, comme lui, il voyait ces choses, voilà pourquoi. Il n'a pas regardé ce qui est autour de lui, mais il savait ce qu'il attendait. Donc, il nous a donné l'exemple pour que nous aussi, on ne regarde pas à gauche, à droite, mais qu'on le regarde seulement. Allora Padre, perdona loro, perdona mia sorella, perdona mio fratello, perdona l'apostolo della Chiesa, anche se mi ha insultato, perdona lui, perdona mio fratello, perdona fratello tanto perché lui non vale niente, Padre, perdona loro, io voglio andare nel cielo e basta. Donc, il dit, Père, pardonne-leur, parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils font. Donc, nous aussi, on doit regarder cela aussi. La pazienza allora di Cristo è finita. Allora vediamo adesso. La patience de Christ est finie. Adesso, questo è il capitolo per te e per me. Et ça, c'est un chapitre Le croyant. pour toi et pour moi. On a vu l'exemple de Dieu, l'exemple de Jésus. Non dormite, guardate, vi dico qualcosa. Quando una predicazione vuoi insegnarti, spesso Ne dormez pas. Parce que quand il y a un enseignement, c'est fort. Satana non vuole questo. Le diable ne veut pas. Anche se è un po' lungo, pazienza. Anche si c'est un peu long, pazienza. Guardate, adesso è il capitolo per me, pazienza per i credenti, per le croyants, la patience per le croyants comme nous. On a vu l'exemple de Dieu, on a vu l'exemple de Jésus. Maintenant, c'est nous. Abbiamo visto gli esempi di Dio, eterno, spirito. E dopo, fatto carne di Gesù, adesso è il nostro torno di pazienza. Noi tutti dobbiamo avere pazienza. Donc, on a vu la patience de Dieu, la patience de Jésus, et actuellement, on va voir la patience des hommes. Noi credenti Nous, les croyants, dobbiamo avere pazienza on doit avoir la patience in tre domani. dans Domani, trois domani, domaines. Dans trois domani, domaines. In tre fasi, in tre fasi. Pazienza in tre fasi. On doit avoir la patience dans trois domaines. Scusa. Parce que- Allora, subito, Giacomo 1, 2 a 4. Donc, on va Dans trois voir domaines, quoi. tout de suite Pazienza dans trois domaines. Jacques 1, verset 2 à 4. Et puis, quelqu'un prend Éphésiens 2, verset. Donc, il lit la parole du Seigneur. Dai, tu ne parles Parliamo pas. un po' Questo qua. C'est Giacomo 1, verset 2 a 4. 4. Nella quale siete esperti, Giacomo 1, versetto 2 a 4. Fratelli miei, considerate una grande gioia quando venite a trovarvi in prove svariate, sapendo che la prova della vostra fede produce costanza. La costanza compia pienamente l'opera sua in voi, perché siate perfetti e completi, di nulla mancanti. Amen, amen. Amen. Je lis la parole du Seigneur avec respect. Jacques 1, verset 2 à 4. Mes frères, regardez comme un sujet de choix complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis sans faillir en rien. Les difficultés sont une occasion de grandir spirituellement. Amen. Guardate, è chiaro, quando abbiamo le prove, sofferenza, difficoltà, malattia, sono queste prove per fortificarci. Tous ces problèmes qu'on a, pour nous édifier, fortifier, former. Ecco. Ok, allora guardiamo questo. Regardons
tous ces problèmes, les difficultés, tout ce qu'on rencontre, les épreuves, les souffrances, tout ça là, c'est pour nous faire grandir spirituellement. Amen. Amen, amen. Un. Ça fait un. Ça fait un. Les épreuves. Les épreuves. Les épreuves. Ça fait un. Alors, relation humaine. Donc, Relation humaine. Les relations humaines. Les relations entre nous. Come si dice in italiano? Le relazioni umane. Relazione umana. Relazioni umane. Adesso, due. Primo, le prove. Due, relazioni umane. E dopo vedremo gli attenti delle promesse di Dio. Tre. Queste sono tre domande. Tre fasi. Ecco. Allora, Efesini 2 e 4. Efesini 4 e 2. Ok, j'ai lu la parole du Seigneur avec respect. Éphésiens 4, verset 2. En toute humilité et douceur, avec patience, vous supportant les uns les autres avec charité. La patience favorise l'unité et la paix dans le corps de Christ. Amen. Ecco, c'est clair. La pazienza favorisce l'unità. En italien. Italiano. Efesini 4, verset 2. Nella parola di rispetto in Efesini 4, versetto 2. Con ogni umiltà e mansuetudine e con pazienza, sopportandovi gli uni gli altri con amore, sforzandovi di conservare l'unità dello spirito con il rito della pace. Amen, amen. Allora la pazienza dà l'unità, favorisce l'unità e la pace nel corpo di Cristo, nella Chiesa, vero? È chiaro, non ha troppo da dire. Ci capiamo? Ecco. Ça c'est la relation entre nous, les hommes. Cristiani, o uomini nel mondo. La relation entre nous, les hommes, les chrétiens dans le monde. Mais Questo appaiono cristiani nelle relazioni umane. les relations humaines. Allora, tre adesso gli attenti dei promessi, gli attenti dei promessi di Dio, è vero? Attenti dei promessi di Dio, Ebrei 10, versetto 36, Ebrei 10, versetto 36. Des relations dans l'attente de Dieu. Je dis la parole du Seigneur avec respect. Hébreux 10, verset 36. Car vous avez besoin de persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qui est promis. Amen. Amen. Ebrei capitolo 10, versetto 36. Lega poi sempre rispetto. Infatti, avete bisogno di costanza affinché, fatta la volontà di Dio, otteniate quello che vi è stato promesso. Amen. Amen. Amen, amen. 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 Donc, les attentes et les promesses de Dieu. Gli attenti e promesse di Dio. Allora, cosa significa? Quando Dio ti promette, quand Dieu nous promet de nous bénir, quando Dio ti promette di benirci, aspettiamo, pazienza. Tempo lungo o tempo breve, dipende da Lui, è sovrano. Donc, Soit c'est un long temps. ok. Donc quand Dieu décide de nous bénir, que ce soit dans un long temps, que ce soit dans un court temps, mais nous devons avoir Pazienza. la patience. Voilà. Perseveranza, Nous devons persévérer. pazienza, la preghiera, nel digiuno, azione di grazia, L'action de grâce, la prière, la supplication, perseveranza. la persévérance. Ecco questo. Posso dire qualcosa? Amen. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Io voglio dire qualcosa e che cosa vuoi dire? Moi, je vais dire quelque chose, mais qu'est-ce que c'est? Quando il Signore ti promette come si dice? Ti promette di dare la benedizione. Quand le Seigneur te promet de te donner la bénédiction, Quello che ho capito è che di là che le cose sono peggio. donc j'ai compris que c'est à partir de là que les choses deviennent compliquées. Quindi Chiaro. uno deve aspettare. Donc,
quelqu'un doit attendre. Perseveranza. Sinon poi dura di più. Parce que ça peut durer de plus. E Dio vi benedica. Que Dieu nous bénisse. Se non abbiamo pazienza, si allunga. Amen. Si on n'a pas la patience, le temps devient long. Il allonge même le temps. Il allonge le temps. E cosa puoi dire? Et qu'est-ce que tu veux dire? Vai a trovare lì,